tes 1 2 1 2. Halo Rian. Halo Roland. Siapa Ju? Halo Juan. Halo Juan. Bagus. Nah, baru mulai udah lucu. Weh, Spider-Man guys. Ada Spider-Man muncul lagi guys. Wow. Aduh, agak dejavu nih Agak Spider-Man dejavu. Sama terus, jatuh dari kapal terus. Penontonnya juga kayaknya dejavu penontonnya ya. Iya, ini juga. Aduh. Oke deh guys, thank you yang sudah nonton. Well, kita mah ini dulu apa? Declining closing dulu. Thank you guys sudah menonton. Thank you for watching. Ini gue mimpin. Kenapa? Mimpin gue. Leader. Ini mau kemana nih? Gacha. Itu. Aduh. Coba tau ngilang aja. Cantika. Bajunya ku bikin sama, maunya niru soneta. Candika. Karawang. Bagus. Stephen. Wong. Ya guys, buat yang udah mulai nggak suka sama videonya tinggal gitu aja guys, tapi di play terus guys. Ya bener guys, boleh ditinggal, jangan ditonton, tapi tetap harus di play di HP kalian guys ya. Play guys, nggak usah ditonton. Yang penting nambah-nambah view aja kami mah. Yoi. Tapi kalau nggak ditonton ya rugi sendiri ya, rugi kalian ya. Kalau teman-teman punya misalnya jasa joki viewers gitu, boleh kabarin terus di komentar ya. Ngomong-ngomong joki, gue tahu Lian ada namanya monetasi _youtube.id. Bagus, cuma jatuhnya endorse-nya orang. Oh iya ya. Aduh. Monetasi tolong ya, masuk ya. Tapi Masuk kemana, Ron? Masuk ke lobang. Masuk kemana? Lobang mana? Lobang WC. Oke. Gak ada musuh WC di depan. Kenapa Ju? Lu ninju orang mah udah bener. Wow. Terus guys. Oh, alhamdulillah mati kau dia. Bye, have a great time. Oke guys, itu bot ya guys, terlalu easy. Easy. Konsepnya sih tretan lagi tuh. Sorry ya tretan. Tretan boleh masuk. Yo, Tretan, makasih diamondnya Tretan. Gitu. Kira Nemo ini. Ngomong-ngomong Nemo, jangan lupa dicek juga guys ya. Ada Nemo live setiap hari, malam hari ya. Boleh ditunggu-tunggu guys. Kalau lagi gak males Kalau ya. nggak males. Tapi minggu-minggu lalu guys, setiap harinya minggu-minggu lalu. Minggu lalu. Kalau minggu depan ya nggak tahu. Iya. Coba lu lihat itu guys, chat di Meet tuh. Apa tuh? CODM lagi download dalam guys. Ini main PUBG Mobile. PUBG Mobile Gedrik. Itulah kalau kita memperhatikan ya guys ya, adik-adik ya. Makanya kalau ada apa-apa guru nerangkan atau teman lagi berbicara, diperhatikan ya. Betul. Jangan hingga tidak memperhatikan akhirnya kelabakan gitu. Kelabakan tuh itu kayak itu serangga yang punya banyak kakinya, bukan? Itu mah kecoa. Bagus. BTW nih. Ya gue mau bocor aja, gue mau transparan ya. Konsep ngantuknya kagak jadi guys. Jangan dulu dibilangin Yan. Jangan dulu ya, nanti kalau misalkan lagi kehabisan bahan tuh baru. Oh gitu, oke sih. Malah lu buka lagi. Oke guys. Ya biar ditunggu aja nih guys, yang lagi nonton tunggu guys.
Ini konsep sangat lucu sekali. Kalau kalian gak mau nunggu ya salah sendiri, resiko. Mm-mm. Ya kita mah nggak untung ya. Kalian rugi. Rugi, masa gak mau nonton selucu dan semenarik itu kan? Itu gila apa? Wait. Agak ngantuk kayak Ju ya? Bagus. Ju. Oh, udah tidur si Juannya mah. Ju, kok tidur sih Ju? Wes, udah pagi guys. Wih, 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 wih. Konsep. Bagus, anjir. Udah pagi Ju ya? Iya. Aduh. Lu di mana sekarang Ju? Nggak tahu nih, gue nyasar gak ada map. Inilah kan ada teknologi yang namanya map. Pakai Google Map. Gak kelihatan jalan macet, jadi bingung gua. Bagus. Jangan bilang Google Map lu pakai bahasa lain lagi. Kayaknya pakai bahasa Spanyol. Oh, gimana aja bahasa Coba. Spanyol, Jo? Coba. Jadi kayak marah-marah gitu. Coba gimana? Contohin. Contohin dong bahasa Spanyol tuh gimana? La puta Terus lu gimana belok-beloknya? ya gue belok kananin aja, terus kanan lagi kanan lagi gitu nyampe kiri. Pakai feeling lu mah. Iya. Aduh, nggak pernah denger tuh di mana gitu bahasanya gitu. GJLS. Wes. Oke, boleh GJLS mau masuk. Kebalik dong. Enggak, katanya kan si Regen itu mau collab ya. Dan Iya, sedikit. Regen gitu kan itu pemain Mobile Legend dia. Nah, Boleh, kita Jen. lagi Eh? kan kita lagi main PUBG bukan Mobile Legend. Tapi kan PUBG Mobile. Oh iya. PUBG Oh iya, Mobile. Beda di Legend doang kan? Ya nggak masalah kan? Aduh, kok agak sepi ya ini. Ini efek malam hari nih. Kayaknya udah pada ngantuk. Ngantuk aja ya? Udah pagi. Wes, lagi ya. Bagus. Aduh, bagus. Kagum. Itu namanya callback scene namanya, guys. Kagum. Oh, sepi sih, guys. Halo? Halo. Penontonnya udah mulai hilang nih, guys. Aduh. Ayo, guys. Jangan ganti channel kalian, guys. Nih, lihat nih, kita akan mencari musuh berkelana. Oh, ini dia. Bukan aja. Oke, guys, kita berkelana. Kayak Dora, bangsat. Ada Dora, guys. Ada Dora, ada Explorer. Ternyata Spider-Man sekarang universe sama Dora. Botolnya helm. Ju, lu mau makan nasi goreng gak, Ju? Mau. Lu Goreng siapa itu? Oh, iya. Ada yang mau makan nasi goreng nggak, guys? Lu pengen nasi goreng Belum pedes? Lu mau nasi goreng pedes apa enggak? Boleh pedes sedikit. Salah, jawabannya enggak. Jelek. Lu nih, Ju. Kalau gua kira konsep nasi goreng yang di ladang gandum ini, Rol. Aduh, jangan dulu dibuka dong. Aduh. Aduh. Yaudah guys, skip dulu guys yang Skip tadi. dulu, guys, yang tadi. Ladang gandum kan konsepnya game sebelah.
Bukan. Mirip. Gadang-gadung konsep jam sebelah. Iya itu pas COD kan sering dipakai. Ah, yang mana? Lu yang bikin juga masa lu yang lupa. Oh enggak. Kalau sebelah itu Apa? nasi kangkung. Si kangkung. Sebelah nasi kangkung. Ada vending machine. Oh ini ada store. Oh ini vending mesin. Oh, wow. Pakai QR code bisa nggak Ju bayarnya Ju? Bisa nih pakai dana kakak. Dana. Silakan kakak, boleh dananya kakak. Pakai dana ya. Boleh, Aduh, kakak. dana gua habis lagi. Kirimin dong Pakai Ju. koin. Pakai QRIS dulu kakak. Dana gua habis Ju. Boleh minta dulu nggak? Boleh kakak. 5.000 dong. Minta. Pun Weh. Dananya berbentuk ini ya. Weh, makasih lah. Dananya berbentuk ini darah, guys. Oh itu darah. Darah. Nah, Lu mendingan dapat dana apa dapat darah, Yan? dapat darah deh. Ya biar bisa revive kan maksudnya di sini. Yo iya, revive. Oh, minum ini guys, soft drink nambah armor. Yang nambah armor apa lagi ya? Soft drink doang nambah armor ya. Oke guys, kembali lagi di ladang gandum mencari-cari musuh di media map yang sangat besar ini. Tentu Media media masa. masa sih? Nah, bener aja lu. Bagus. Wih, Pantegong kena out Pedri, anjay, Pedro BR, mati kau Pedro BR, nama doang BR tapi nggak jago BR. Sombong amat. Misi Boya. Misi Boya, ya. Kira kertas taunya keras. Gue kira tegang taunya lemas. Apanya tuh, Rol? Apanya tuh? Hah? Ini apa namanya? Apa ya? Ayo. Masa mau dijelaskan tegang-tegang? Menjelaskan akan edukasi kita mah. Oke, ini namanya sex education guys. Bagus. Dolar kuning. Dolar kuning. Dolarnya udah ada kuning. Mending dolar kuning, ini yang masih abu loh. Dolarnya masih abu anjir. Gua bikin Drop sign. drop side. Nggak ada orang ya, sepi bener. Iya anjir. Harus dipancing dulu. Lu pakai apa Cara Ju? pancing? Gimana Ju? Cara pancing? Coba pancing dong. Ini pancingnya. Lu pancing apa itunya? Umpannya? Hah? Hah? Kan lele laut. Lele laut tuh mau ngambil hiu apa gimana lu pakai lele laut? Ya siap sana. 2. Ayo. Dadah Rian, saya menggunakan bagi Wih, guys. ikut. Bagi. Pakai ATV nih cuy, lihat nih cuy, ATV tabrak terus, batu. Ada anak dajal popon jadi nabrak ya. Siapa? Di al bulbul. Si Al Bul. Al bulbul cel Didi. Nerner. Bener. Kok gak ada mobil nih Bro? Lah, Ada mobil tuh yang deket sini. Ini apa namanya? Safe zone jauh anjir, suka jauh anjir safe zone gila. Tuh ada mobil tuh. Dorong. Bro, ini apa? Tembakin lo. Tembakin buruan. Alah, gue pakai sniper lagi. Mati kau, tolong cepat meledak. Waduh, pakai api dulu dia. Mati kau. Gua carry dulu. Kita ini mati. Ju berani nggak Ju? Bilang di voice chat Ju, wah mati gitu. Berani nggak Ju? Coba ke voice chat bisa nggak? Coba lu. Oh, iya, bisa. Mati Aduh. you Sorry ya sharing Tenzin. stupid Stupid. Kita jogetin.
tepuk tangan dulu. Gimana cara jogetnya? Itu ada yang gambar klep. Bisa kasih lob. Ini gue tabrakin. Tabrakin Yan. Yan tabrakin Yan buruan Yan tabrakin Yan. Kita berhasil, Cok. Yan sini Yan tabrakin Yan. Waduh. Enggak nih. Kasih Yan anjir. Coba kita carry. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aduh, musuh. Dia minta help, Cok. Kasihan, Cok. Kita kasih bom dulu kali ya, kasih bom. Kasih bom coba sekali Halo. dulu. Kasih bom dulu sekali. Ya, bom semut lo mah. Kagak ada bom itu. Si Yan Awas, goblok. anjir. Asli, Weh, siapa tuh? Kena, Cok. Gua kena. Siapa itu? Musuh. Bukan musuh itu, bukan musuh. Ntar lihat kita troning. Ya Allah, ketahuan anjir. Mampus. Minta tolong. Tolong, weh. Wah. Gak bisa. Kena karma. Astagfirullah, kena karma. Karma Israel. Mati, Cok, tapi Cok si Dodot. Untung mati si Dodit. Woi, gue gak bisa gerak gara-gara bunuh kawan. Kenapa lu? Tolong. Kena karma lu. Gak bisa gerak gara-gara bunuh kawan. Waduh, gua juga Ya kena ampun. itu, kena kenok. Aduh, karma Israel. Tuhan memberikan karma langsung di depan muka Anda setelah melakukan ketidakadilan terhadap teman dekat Anda. Gitu guys ya. Jangan dicontoh guys. Karma Israel Madrid dong. Kenapa harus ada Madrid? Oke deh guys, thank you for watching. Selamat datang di channel Boyani Entertainment. Bukan itu lu mah bukan closing, itu jatuhnya opening. Itu malu. Kan udah tuker kan. Tadi awal closing, sekarang opening gitu. Bentar, mau ngeprank penonton mah gini caranya. Gimana coba? Oke Google. Nah, tuh Oh, pada bener. nyala langsung. Oke Google. Oh iya betul. Hi Bixby. Nah, nyala. Oh ya, oke Google, hey Bixby, hey Alexa, hey Siri, muncul semua lo. Thanks for watching guys. Jangan ganti channel kalian, tetap di channel Boyani Entertainment, channel kesukaan kalian guys. 5, 4, 3, 2, 1 and cut.